lauluväli hakkab ja siis hakkab truksu otsa saama ja siis siin olid siis niuksed autod siis. No, seal taga on ka veel Vilu oma ja Killumeeste oma, mis on ka mingid võllfirmad. See sai siin võitis mingi uhke mersu. See on sellise karikku sai see Ristimaa ja eestlastes pani Eurovits kinni hundid karikka. No ja siis Anne Veski praegu lõõritab. No Skaani on pandu uue mingi tooriku siia välja. Põdrad tantsivad. Ole mu juures kui on hau. Võtta mu käest ja mu suhel. Ja rettes. Ilus tõdruks ei pindistas. Ole mu kõrva jäägi nii. Siin on ka tikli tõdrukud. Väga ainult. Kirjetes, jah. Ja põdrad. No, nii saab siis nivin nabin niimoodi teha ka. Sai ka vist karika. Valu Velgi. No, siin niuke vaabis. Väga peen käsipuu. Läheb, no, rauda. No, Östervall kekkab oma. Ei ütle, kuidas on tee peaga. Viie saana võrr. Teise pool on ikka toidustus ja galerii. No. Näduga muusium siin. Seitse aasta. Pentsu vett. Lastel on enni. Selline väga ülve mersu, mis tuleb siis ring peale teha. AMG. Number ka ülve. No, ja leiva tegi ja muusium eksporant. Nibin nabin auto peab vist ringi peale tegema. Väga ülbe. Igate moodi Green Team soomlased
mingi soomlaste tuuningufirma siin. Hello Kitty vaid peal ja... Tiim on ise siin. Eputavad. Noh, rekka veod kom, varu osad. Suht ülbe pimm. Tuteerivad. Noh, ja militaristid on värava juures, valvavad seda peavaravat. Ja ongi kogu lugu. Anne Veski, et oma laulma siia ja lähme koju laiali ära. 15 euro eest küll seda rekkapedendus siin nähtud. Vot nii. Ja rahuvallureid on veel väravad aga ka. Ja. Vot nii. Metsatöll on veel õhtul, aga seda ma ei viitsi kuulama jääda. Et, aitäh, heda aega. Näitame seda. Niuksed palmurid siin. Üks ekkerolain maandub seal, üritab tulla. Tavaidoo.